Nyob zoo nej cov kwv tij na, hnub no kuv tuaj npaj tau kiag ib lub tsev teb na, lam thaij ua si ib pliag yom. Ces tsaus ntuj kuv yuav pw ntawm qhov no na. Ob peb hnub no no ces pob kws kuj loj zog tuaj lawm yom. No, pob kws kuj ntsuab xiab xiab li lawm thiab. Tau ob peb hnub no ces nag los ob peb pluav no ces tej nroj tsuag tej los kuj ntsuab xiab xiab, nplej los kuj ntsuab xiab thiab na. Nplej tej los kuj loj zog lawm thiab yom. Xyoo no ces kuv tsis ua teb na, tsis ua ib qho teb nplej li. Khawb tau ob nyuag zeg liaj no ces ua xwb yom, ob nyuag zeg tiam sis mas tsis yog khav theeb na. Khawb tau plaub zeg yom, plaub zeg ob zeg liaj tuaj nram qab ntawd. Nyob rau lub teb chaws no no ces khwv nyob hauv liaj hauv teb noj xwb. Ces cog pob kws nplaum lawv tej nyuag ntu liaj no ces kuj zoo zoo thiab yom. Ob peb xyoo no ces kab ho noj thiab tiam sis mas tsis noj heev nyaj tsheb no. Nplej ces liaj tshiab xwb ces qhov zoo ces zoo, qhov tsis zoo ces kuj tsis zoo na, tuag tuag nplooj. Cov no ces kuj nphoo ib lwm chiv na, nrog kuv saib, kuv yuav teb os. Tau roob hauv pes kuj ntsuab xwb xiab lawm tiam sis mas hnub no yog ib hnub uas nag los kuj tsis los, ntuj los kuj tsis tshav, pos pob fuab. Peb tias iab au no yom. Tau roob hauv pes ntsuab xwb xiab na. Roob zeb roob tsuas siab kawg nkaus nyob rau lub teb chaws nyuaj laj no na yom, los yog nyob laj no. Tsoom kwv tij phooj ywg, pob kws ntsuab xwb xiab. Kuv los kuj tsis tshee khoom los thaij video thiab, ces kuv kuj xyaum ua peb dis no na. Kuv ua peb dis tiam sis mas computer nws piam lawm yom, ces tseem coj kho ces ua tsis tau li yom, tseem xyaum xwb ces tseem xyaum xyaum xwb ces nws piam kiag lawm thiab no ces siv tsis tau lawm ces kuv tsis tau los ua li thiab na. Tej zaum ua si lub sij hawm ntev tsawv thiab yuav los ua dab neeg txhua yam txhua tsav rau peb tau saib ua kev lom zem ua tas lauv no tiam sis mas tsis raws li lub siab xav li na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg na, nej cov tau kawm tau paub lawm ces kuj yooj yooj yim tiam sis mas qhov xyaum ces nyuaj nyuaj kawg na. Muaj los kuj ib qhov nyuaj na, tsis yooj yim kiag na. Kuv ntsia mas qhov nyuaj tshaj plaws mas qhov nyuaj ua niag taug kev na yom thiab kos txoj kev. Ces kuj pib pib txog tej no lawm tiam sis mas computer piam lawm ces tseem coj mus kho na. Xyov Nyab Laj puas tau kho tau thiab yom. Kuj tsis tau yuav mus saib saib puas tau na. Pob kws nplaum ua mom ntxhuav liab vog yuav tau noj na. Pog thiab yawg na, yeej meem npaj kaug hniav thiab mus hov kaug hniav nram dej liab tos na. Ho pab saib kom zoo zoo es thiaj peb tau noj los neb thiaj tau noj no na yom. Nroj tsuag ntsuab xwb xiab na. Nyob zoo na, kuv lam thaij ib qho me me no rau nej pom hais tias lub sij hawm no es mus ua hauj lwm qhov twg lawm no yom. Kuv qhov mus ua si los thiab ces kuv tsis tau. Peb Hmoob hais tias khoom khoom no ces tsis khoom no na. Tiam sis mas muab hais los kuj tsis muaj ib qho hauj lwm tseem ceeb es yuav ua es yuav kom peb muaj nyiaj nplua nuj muaj txiag nplua nuj los yog yuav kom peb ua tau ib qho uas tseem ceeb no na. Tsuas yog niaj hnub tuaj zov liaj zov teb, tuaj xyuas tej liaj tej teb no es ib hnub dhau ib hnub xwb los tias tsis khoom no yom. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias yog li ces yog ua peb dis no tiam sis mas tsis muaj nyiaj yuav cov niag computer tshiab li ces yuav cov niag qub xwb ces mus khaws qub xwb ces nws piam lawm thiab no yom. Tsis muaj moo ua noj kiag li na. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua tus. Sib ntsib li no xwb yom.